des lambeaux de vie autour du sanctuaire, des lambeaux de leçons, comme autant de leçons, comme autant de vents domptés, quelque part où le ciel cale sa fatigue, se jetant tête baissée aux désinvoltures de la rumeur, ébranlant chaque brin de pouvoir, chaque logique, chaque certitude. Ailleurs nous revient ici. En temps, c'est maintenant, aujourd'hui. C'était pendant la saison des pluies. En 7 ans des années d'amnésie collective, de la grande période des Tumbas. Et sans que personne sache pourquoi les Tumbas. Et sans que personne sache qu'est-ce que c'est que les Tumbas. On savait que c'était leur période. Et cela suffisait. Écartez-vous et que les parents d'enfants arrangent leurs enfants. La violence va tomber sur le portail. C'était pendant le grand défi au temps des années d'amnésie collective de la grande période des Tumbas, peu avant le retour au pouvoir des malfrats. Lui, c'était le roi. Mais il n'avait que 2 épouses. Et la tradition dit, un roi qui n'a que 2 épouses, ou il est impuissant, ou il se cache pour faire l'amour. Ce qui revient au même. Un roi qui n'a que 2 épouses n'a pas la sagesse nécessaire pour diriger un peuple. Car la femme procure la sagesse, comme la progéniture garantit la vie éternelle. Un roi qui n'a que 2 épouses, quelle misère! Dans le tourment de ces odeurs que je baiserai les instants de ce temps qui recommence. C'est dans l'antre de ton silence, là où le jour et la nuit conspirent des éternités pour regarder le monde, que je marquerai les chemins de la transparence entre les pétales de ton aube et la sueur inutile de ma terminaison. J'ai vu des territoires et j'ai vu des nuages, comme des images brouillées d'une roche jetée,
Ils n'ont pas gardé mes empreintes. Et les marques de leurs mesures s'évaporent dans ma chair, à mesure que le temps danse la caramba, sans se perturber et refusant de revenir sur ses pas. J'ai vécu. Ça, j'en suis très sûr. Jusqu'à ce que les mers deviennent immenses. Que ma chair s'incline devant l'infini de la déraison. Et les possibles se refusent encore et encore, passant en revue les illusions de l'aurore. L'histoire a été très longue. Je sais. L'histoire a été si longue que personne ne l'a vu passer. Que personne ne s'est douté de ta présence. Et maintenant, le bruit de ton regard sur mes yeux, l'appel de ta poitrine, de tes seins, l'innocence de tes silences et de tes soupirs, et l'intelligence de tes pas me ramène, organe par organe, à l'aurore de l'amour. Tu es la rose qui féconde ma renaissance. Tes pétales ont détourné la chute de mes sentiments. Ah, et maintenant, je plane. Je plane. Je plane. Si tu pouvais savoir, porté par le souvenir de ton regard enchanteur, sans profaner le désir et profanant le silence à l'endroit du vice, là où l'art et la bière viennent faire le marché, au mépris de la solitude brutale, je me féconde dans les atomes de ton âme. C'est comme l'herbe chante la nuit pour accompagner le sommeil du soleil. C'est comme le vocabulaire entier endormi dans les rebonds de ta poitrine, là, juste à l'extérieur de ton cœur. Le vent est mon complice dans cette épreuve et... Oh! Cap sur la liberté! Le festin à la fin du train. La fin demeure. Et maintenant, je voyage au pays de tes seins. Ils sont pleins de pain. Ils sont pleins de vie. Je nage en toi. Je brasse au travers de ton épiderme chacune de tes cellules jusqu'au écrin. Oh Dieu! Le gazon triangulaire assis, tout aussi sauvage. Chaque morceau me retient, mais je plane. Je ne réponds plus de rien. Oh Dieu! Je plane. Je plane. À présent, j'entre dans ton ventre. C'est ici que je dois tout recommencer. Aujourd'hui, ici, ici.
C'est ainsi que l'histoire commença. C'est ainsi et pas autrement. Alors qu'il ignorait tout de ce qu'allait devenir son destin, et davantage encore qu'il allait devenir roi, ce brave monsieur épousa cette énergique Dolorès qu'il aima d'un amour fou. Elle l'appelait mon manioc, ma puce, mon accordéon, ma guitare et j'en passe. Do, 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 ré, ré, do, do, do. Et les deux amants s'amusèrent comme des gamins, défiant tout contexte. Leurs ébats se poursuivaient parfois tard dans une grange, caressés par les végétaux d'une colline tellement banale qu'elle est appelée Sokunta. Mais une seule fois, le ventre de Dolorès s'enfla et devint de plus en plus rond 8 mois durant. Le 9e mois, tranquillement, sereinement, en toute responsabilité et en toute connaissance de cause vigilante, elle alla éclairer la terre de la prestance de ses pas dans la vallée d'Iléman, chez sa maman. C'est ainsi que furent catapultés dans cette vie Ezi et Saya, 2 enfants de l'amour, que l'amour devrait continuer de porter, les jumeaux étant considérés non seulement comme un coup double, mais davantage comme une bénédiction des dieux de la fertilité. Les jumeaux sont dieux et représentés comme tels. Ainsi les appelle-t-on du nom de Ibedi. Oh, il advint qu'en ces jours, et suivant la tradition des Tumba du Grand Yorubaland, Dolorès invita de plus en plus chez elle son amie Laetitia. Et ce qui devait arriver arriva. Laetitia devint la coépouse de Dolorès. Et les deux aimèrent les jumeaux jusqu'au jour d'aujourd'hui, que certaines personnes ignorent encore copieusement qui des deux en est la véritable mère. Et c'est dans ce contexte que leur mari fut intronisé roi. Des hommes et des femmes accoururent de tous les coins du Grand Yorubaland. Des délégations de biais, celle de la nuit noyée, celle de l'histoire anéantie, celle de la mémoire accommodée, et même celle des vieux qui ne courent pas. On venait de Gomu, d'Itankossi, d'Itambé, Tabakosare, et d'ailleurs encore, Kachegu, Okemere, Kere, Ijaka, Itangui, et les gens venaient. Ils étaient nombreux. Ils transpiraient souvent la misère. Ils avaient le verre de Guinée. Ils étaient pâles avec leur allure. Mais ils venaient même de Kamante, Ayedera, Moumoudi, Moudi-Gandan. Tous affluant vers la grande place centrale, au pied des collines des Amondiabou, au lieu dit Bakoku. Chacun avec son message. Hey, c'était encore toujours le même message. Vous savez, le grand diable de Tumba n'est pas grand seulement parce que ses grands pieds l'ont amené dans le monde entier. Le grand diable de Tumba a aussi fait de brillantes études jusqu'au sommet des sommets. Le grand diable de Tumba est suffisamment ancré dans la tradition que le peuple entier est sûr qu'il défendra jusqu'à la dernière rigueur. Et les gens venaient. Et les gens venaient. Même des pays fonds. Les femmes entonnèrent la loi Sio. Et de leurs mains répondirent des castagnettes, assiettes au bord pareil de bac brune. Les planches
se frappent sans se fracasser, et les poitrines s'aggravent du son des battements, et les hommes reprennent en cœur les ballades.
Il advint que parmi les nombreux visiteurs que le grand Diagundatumba fut amené à recevoir dans l'exercice de ses fonctions, se trouvait une certaine Floriane, pour ne pas la nommer. Certes, à ce moment-là, elle avait encore la peau noire, mais la nature avait été aussi avare avec elle pour ce qui est de la morale, de l'intelligence et de la beauté. Écoute comme tes fesses racontent l'apologie du malheur. Vois comme la couleur de ton regard se transforme en pénombre. Dis ton voyage à l'océan, comme parfois au vent les feuilles racontent leur balade. Danser n'est rien. Il faut savoir amortir la femme. Bref, l'individu se résumait en aucun cas de fesses et de poitrine que submergeait une grande bouche, d'où ne sortait à chaque offre de politesse que des expressions d'une noblesse peu commune. Connard! Le bonjour ou le merci, quant à eux, était rigoureusement rationné et réservé uniquement à des personnalités dont elle avait besoin immédiatement. L'amour n'a de noblesse que par la haine pour l'ébranler. L'amour est naturel, la haine est normale. Et pourtant, ce fut cette gourgandine incongrue et réfractaire à toute éducation, sans aucun espoir de sociabilité, qui conquit le cœur du Diagundatumba, au moment même où la notoriété de l'indélicatesse de cette dernière avait atteint tous les sommets. La population entière la surnommait RN0. RN0, allusion au fait que tous les routiers qui empruntaient les routes nationales passaient aussi par elle. Et ça, tout le monde le savait, hein? Tout le monde le savait. Tout le monde. Allusion aussi au fait, pourquoi ne pas vous l'avouer ici, au fait que tous les médecins avorteurs du Grand Yorubaland avaient déjà exercé sur elle leurs diverses recettes. Ça aussi, tout le monde le savait, hein? Tout le monde, sauf le grand Diagundatumba, que le peuple entier finit par affubler du surnom de conducteur.
levait, il se lavait, il traversait la RN0, il se saoulait la gueule, il dansait un peu, il traversait à nouveau la RN0 et il dormait. 5 années durant, 5 années, la population du Grand Yorubaland sombra ainsi dans une déchéance grandissante. Les prix flambaient et les visages se décomposaient. Et ce n'était pas comme si la RN0 s'était déclarée au service. Tous les routiers continuaient de se servir copieusement. Quant à Dolores et Laetitia, elles s'abonnèrent à une résignation tellement rude que la population entière devint solidaire. Ah, tout le monde savait à ce moment-là que le bas-ventre de la RN0 était résolument aride. Et les gens racontaient que c'était pour avoir avorté des jumeaux, ayant déjà séjourné 4 bons mois dans ce ventre, et pour n'avoir pas exécuté le rituel qui la consacrait il y a Bédi. Et pourtant, dès la première année de la forfaiture, l'inséparable père s'était lancé dans une recherche effrénée à la maternité. 3 ans plus tard, toujours rien. Et lorsque la RN0 fit parvenir aux oreilles de son conducteur la rumeur selon laquelle il serait impotent, ce dernier fut piqué dans son amour-propre. Il s'abonna alors aux charlatans et autres féticheurs du Grand Yorubaland. En vain. Puis, du fond de sa désespérance, il s'adressa à ceux de l'Évéland. Or, parmi ceux-ci, il s'en trouva un autrement plus futé que tous ceux qui l'ont précédé. Un magicien même. Avant de faire sa consultation, il s'informa de tous les remous de la cité. Puis, il dit au roi: Majesté, les ancêtres sont formels. Une paire d'enfants a été assassinée dans le ventre. Cette paire d'enfants maudit le ventre. Il faut sacrifier une autre paire d'enfants pour conjurer le mauvais sort. Et Majesté, ce n'est pas n'importe quel autre enfant. C'est Ezi et Saya. Ezi et Saya, 2 enfants de l'amour que l'amour devra continuer de porter. Le fera-t-il? Ne le fera-t-il pas? Malgré tout ce qu'elle pouvait reprocher à son roi, la population du Grand Yorubaland paria unanimement pour la seconde proposition. Kuma kuma gbogbo ego, obe kuma kuma gbogbo ego, kuma kuma gbogbo ego kakabe malo, kuma kuma gbogbo ego, kuma kuma gbogbo ego kakabe malo. Ololio, kereta mukara, kereta manouche.
kuma gogwedo. Kuma gogwedo kakame balolo. Oladio. Gotanu kara. Kuma gogwedo. Kuma gogwedo. Kuma gogwedo kakame balolo. Kuma gogwedo. Kuma gogwedo kakame balolo. Oladio. Gota manouche. Kuma gbogbo ezo. Kuma gbogbo ezo kakame melolo. Kuma gbogbo ezo. Kuma gbogbo ezo kakame melolo. Les épaves de nos amours, deux gerbes de larmes tranquilles, pour explorer la sainteté de l'éternel recommencement. Mais rien. Et ce n'était pas le décalage horaire de ton regard, aux alentours de tes superficies. C'était ton feu en balade au verso du silence. Né deux fois, au moment où le rêve fécondait nos veines, de la puissance récidiviste d'un mot interdit. Et vous, les femmes, entourées d'hommes de tous côtés, mer d'où les mouches se posent, nous inventerons dans la forge d'Itchobo l'entonnoir pour souffler l'heure du supplice, comme dans une nuit de noces au firmament de l'histoire. Nos paroles coucheront avec l'essence du silence. Nous oublierons de mourir. Nous serons le ciel. Nous serons la terre. Nous serons le ciel et la terre. Notre mort était suspecte depuis le début. Sur les bords des humeurs malades, nous fuirons les poings fermés. Nous tirerons des mots sourds, des mots rebelles sur les obstacles de nos itinéraires. Ah, nous connaissons vos rires du rapace dans le chaos de nos os séculaires. Réveillerons les cadavres des révolutions avortées. Récidiveront l'audace de la sauvagerie. Nous étions morts. C'est sûr. C'est sûr que nous étions morts. Et nos cadavres avaient honte de nos corps. Et la mer continuait de s'égosiller sous son vêtement bleu. Non, ce n'est pas à nous de la consoler. Laissons dormir les rêves, afin que les hommes s'éveillent.
zo mai mai zo, zo mai mai, zo mai mai zo, zo mai mai, zo mai mai zo, zo mai mai. Aletene oruado, sanu mai meti mebe, aletene sanuado, sani ai meti mebe, kaba kaba ne zo mai, aletene sanuado, zonga u meti mebe. C'est ainsi que l'histoire s'est passée. Ne dites pas qu'on vous l'a raconté, hein? Dites que vous étiez là. Frappés par la disparition de leur progéniture, Dolores et Laetitia furent retrouvées le lendemain endormies, étreintes, s'embrassant dans un sommeil profond où leur respiration avait foutu le camp. Et il a fallu que l'histoire court le monde et qu'ils reviennent redescendre dans l'arène du grand Yorubaland pour que le grand Diagoundé Toumba comprenne enfin et définitivement que le bas-ventre de la RN0 était résolument aride. Mais plus aucune femme ne voulut de lui, car quelle femme voudrait voir sacrifier ses enfants? Quant à Floriane, elle s'est vêtue de blanc et s'est dirigée vers les sommets des collines, dites Oké Agbanou, et les marques de ses pas figurent encore en signe d'Ifa sur cette colline où l'on se perd à Iloulé.